Ntses, ntses loj kawg nej. Cov no mas ntses daj, ntses txaij tav, tej tus loj luaj no. Ib phiab ntawm no thiab. Ho tus no yog ntses nab. No ntses nab, nqa tawm xauj. Ntses nab ntev kawg li. Tus no mas ntses nab. Loj tiag tiag, tus no mas muaj 5 lus. Ntev tiag. Nyob hauv no mas loj li loj. Cov ntawm lub phiab no mas ntses quav iab. Cov no mas ntses quav iab, cov no mas peb ua noj leej quav ib huam na. Cov no mas ntses quav iab os. Tus ntawm no mas, tus hauv no mas ntses nab tsoos loj na. Ntawm no muaj ib tais qhov no thiab na, ib tais ntawm no thiab na. Ib phiab ntawm no thiab. Cov tsis tau phais tso nws ib qho na. Ntawm no mas cov ntawm no mas ntses loj tiag tiag no. Loj tiag li. Peb tug no mas plaub tug no 10 tus. Loj tiag. Loj tiag. Tus no mas ntses nab, tus no mas ntses nab, luaj ua li ko, loj tiag tiag. Tus no mas peb hlawv mas muaj zog tiag tiag os, nti ua qhov zeb mas nrov cuag ib tug niag twm nyob hauv no. Loj kawg, tus no mas loj tiag tiag. Loj tiag tiag, tus no mas. Loj tiag. Loj tiag. Tus no mas ntses nab, ntses nab tsoos loj na. Tus no nyuam lus Nyab Laj hu ua kav ceej no. Tus luj kawg, plaws puab tus ntses no mas luj tag tag li os, luj las luj ntev las ntev os, muab ntsuas koj sob. Muab ntsuas los koj txog twg os, ntsuas los taub hau nqis sob. Ti nkaus qhov av na, ti nkaus qhov av, ti nkaus caj dab ntag na.